Xelqeɣ-iyi ukacku-agi. Ulac, ulac ṣṣut, yekfa. Lakent a tulawin, d-iniɣ ayen ẓriɣ, dreɣ i ɣeflan-agi. Ma yugi wul ad nawi, ad ɛiceɣ lweqt-agi. D nnbi wul ad tawi, ad ɛiceɣ lweqt-agi. Mazal ttɣenniɣ fell-akent a tulawin. D-iniɣ ayen ẓriɣ, dreɣ i ɣeflan-agi. Ma yugi wul ad tawi, ad ɛiceɣ lweqt-agi. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, ass-agi, sɛiɣ yiwet n tikti, neɣ sɛiɣ kra n medden, neɣ kra, llan Iqbayliyen dagi di Fransa, neɣ anda nniḍen, di Marikan, neɣ acu, baba-s d aqbayli, yemma-s d taṛumit, neɣ yemma-s d taqbaylit, baba-s d aṛumi, sɛan-d dderya. Donc, aṭas, aṭas i yellan n wigi, llant teqbayliyin yuɣen iṛumyen, sɛant dderya-nsent, ass-a ttmeslayent taqbaylit, xir i nekkini, xir-nwen kunwi. Llant tlawin i d-ikkren diɣen takit, baba-s d aṛumi, yemma-s d taqbaylit, ttmeslayent taqbaylit, xir n nekkini, xir-inu nekkini, xir-nwen kunwi. Ur ttḥarabent, ur ttnadint, ttḥewwisent ad fehment, ad issinent tameslayt-nsent, xas akken baba-s d aṛumi, xaṭer normalement ad tetbeɛeḍ baba-k, mi nutni Leqbayel, win yesɛan yemma-s d taqbaylit, toujours yeṭṭafar taqbaylit, ur ẓriɣ ara acuɣer. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ aṭas, aṭas i yellan di tmura-agi, lɛibad meḥsub akka am wigi. Alors, nesɛa dagi di Fransa, azul fell-am a Ɛaqila. Azul fell-ak a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ a weltma? Aql-akem-id srid ar Ḥmed Aberkan, s nnif d lɛerma, kkes aɣbel. Ad k-iɛuzz Rebbi a gma. Donc, ad d-iniɣ, kemmini, nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ, llan ugad yesɛan, ugad aṭas, aṭas i yesɛan baba-tsen d iṛumyen, yemma-tsen d tiqbayliyin, sɛan-d dderya, meɛna dderya-nsen toujours ttmilin ar tmurt taqbaylit, neɣ le contraire, neɣ yemma-s d taṛumit, baba-s d aqbayli, wagi ama d taqcict ama d aqcict. Ɛaqila d yiwet, baba-s d aṛumi, yemma-s d taqbaylit, ad yi-d-tiniḍ amek i tlemdeḍ taqbaylit a weltma? Nekk lemdeɣ taqbaylit, xaṭer zewǧeɣ d baba-s n warraw-iw d aqbayli, deg lan Micli. Lliɣ ur ssineɣ ara taqbaylit, qqleɣ netta i tt-isḥefḍen. Tura ttḥibbiɣ ad mmeslayeɣ taqbaylit wala taṛumit. Taṛumit ttmeslayeɣ-tt deg lxedma-w neɣ deg berra. Nekk arraw-iw sselmadeɣ-asen taqbaylit, sselmadeɣ-asen lmakla n Leqbayel, la recette-nneɣ n Leqbayel. Nekkini ttḥibbiɣ widak i yettabaɛen taqbaylit, la langue kabyle, lluɣa n Leqbayel, neɣ. Et surtout ttḥibbiɣ aussi Dda Ḥmed. Ɛziz fell-i, ɛziz fell-i, asmi i s-sliɣ le premier live-nni-ines, d ayen lɛali i d-iqqar, d ayen n ṣṣeḥ i d-iqqar. Tanemmirt. Llan widak ur ten-nḥemmel ara, nekkini d wayen i ẓriɣ deg lxedma n uma nniɣ-as belli Dda Ḥmed, llan qqaren-tt-id i wacu Dda Ḥmed. Ẓriɣ belli d tiqbayliyin tiḥurriyin n Leqbayel, baba-tsent d aqbayli, yemma-tsent d taqbaylit, ur ttḥibbint ara aqbayli-nsen. Kini Dda Ḥmed, baba d aṛumi, mi ttḥibbiɣ-t am wakken-nni d baba d yemma d Leqbayel i sin, am wakken Leqbayel i sin. Kini baba d aṛumi. Ɛaqila tennuɣ di la poste ɣef Ḥmed Aberkan. Nnuɣ, nnuɣ, nnuɣ deg la poste ɣef Ḥmed Aberkan, llan sin yergazen. Ur bɣan ara ad slen i Dda Ḥmed. Dda Ḥmed ulac d acu i sen-yexdem. D ayen lhan i d-iqqar, d ayen lɛali i d-iqqar, d ṣṣeḥ i d-iqqar. Nekk ɣer ɣur-i. Xaṭer tura ssneɣ ad hedreɣ taqbaylit bien, mačči am zik. C'est-à-dire, netta yenna-yam nekk d ineslem, d aɛrab, alors que d aqbayli, hder-am-id s teqbaylit. Tenniḍ-as, c'est-à-dire d lɛib fell-ak ad tenkeṛḍ laṣel-ik, akkagi? Nniɣ-as d lɛib fell-ak ad tenkeṛḍ laṣel-ik, yernu ur ssineɣ ara wayi. Yerna yebɣa ad kem-id-iwwet, d aqbayli, yenna-yam-id lehdur-agi. Yenna-yi-d, iwacu i txeddmem lferq gar waɛraben, nekni aɛraben, nekkini, personnellement, neɣ win aṭnin, neɣ keččini a Dda Ḥmed, aɛrab d aɛrab, aqbayli d aqbayli. Nekki ma ufiɣ aɛrab ur t-ttɛawaneɣ ara, ma ufiɣ taqbaylit neɣ aqbayli, zemreɣ ad t-ɛawneɣ, yeɣli ad t-ssekreɣ, yelluẓ ad s-muddeɣ, xaṭer d aqbayli. Nekkini aɛrab ur t-ṭṭalayeɣ ara même pas, xaṭer mačči d ayen i yelhan i yexdem i teqbaylit. Aḥuddu, aḥunnu fell-am. Kemmini, tmurt, nutni ferḥen. Kemmini d yiwet tmeṭṭut ilulen dagi di Fransa. Donc, puisque tluleḍ di Fransa, normalement, xas akken yemma-m d taqbaylit, aṭas i ssneɣ akka meḥsub d imexḍa ɛla kulli ḥal, d tilawin zewǧent d Iṛumyen, arraw-nsent d taṛumit i heddren, ur heddrent ara taqbaylit, ḥaca asmi meẓẓiyit ahat, akka, yemma-tsent, umbeɛd yemma-tsent twalaḍ ad tuɣal ad txeddem, ad d-ikker i la crèche, la crèche l'école, l'école ar unat ar lxedma, donc il fréquente toujours la langue française, mais kemmini d yiwet tmeṭṭut quand même yeṭṭfen di teqbaylit-im. Xas akka, dagi tluleḍ, dagi d-tekkreḍ. Dagi luleɣ, dagi d-kkreɣ, baba d aṛumi. Nekkini, asmi i, nekk c'est la dernière de la famille d'ailleurs. Nekkini d taneggarut deg watmaten-iw. Neqqar-as s teqbaylit d tamaẓuẓt. Voilà, neqqar-as d tamaẓuẓt i s-neqqar. Zemreɣ ad k-d-iniɣ, ur d-sbanayeɣ ara iman-iw belli baba d aṛumi. Ssneɣ taqbaylit, je suis fière, theddreɣ taqbaylit. Tura tila teẓreḍ deg mi d-bdiɣ, ur d-nniɣ ara awal s tṛumit. Ala, xaṭi, maɛlic, tura, mačči, tura aql-aɣ dagi xaṭer nekkni, nekkini je préfère ad d-ihder yiwen s tṛumit wala s taɛrabt, tagi d yiwet, axaṭer aṛumi yelli-yi-d allen, imla-yi-d laṣel-iw, mi aɛrab issegn-iyi, issegn-iyi, ikellex-iyi, ičča-yi tamurt-iw, ičča-yi isem-iw, ičča-yi laṣel-iw. Aṛumi, xas akken iṛuḥ-d isteɛmer, ur d-iṛuḥ ara isteɛmer, xas akken d inselmen, d les Turcs i s-izenzen Lezzayer, iṛuḥen ar dihin, nekkni nquqer-it-id, Mais ur yewwit ara amek ara yekkes laṣel-iw neɣ ara yekkes isem-iw, au contraire, ur yessemma ara Jacques Daniel neɣ ur ẓriɣ ara nekkini, yessemma d Iɛerbuben i ɣ-yekksen laṣel-nneɣ, i ɣ-iḥermen deg ismawen n lejdud-nneɣ, i ɣ-iḥermen di laṣel-nneɣ. Donc, Ɛaqila d yiwet n tmeṭṭut, diɣen takit, i yettruḥun ar tmurt de temps en temps. Ttruḥuɣ tmurt de temps en temps, uɣeɣ axxam deg Sṭif, sɛiɣ axxam deg Bgayet, d axxam n Non, ur d-qqar ara, non, ur d-qqar ara anda, il vaut mieux pas, parce que, voilà, ini-d kan uɣeɣ axxam di tmurt. Voilà, alors sɛiɣ sin yexxamen, bref, deg l'Algérie. Tuɣeḍ-ten, mačči bac, ma tuɣeḍ-ten, mačči kemmini. Tuɣeḍ-ten, c'est-à-dire pour sauver un petit peu ta Kabylie, axaṭer azekka kemmini, xas dderya-m meḥsub ur ttruḥun ara, mais quand même, tefkiḍ-ten i wid i t-izedɣen, wid ara iprofitin, enfin, wid ur nesɛi ara msakit, profitin ama i ccetwa, ama deg unebdu, ulac anda ara ilin, teǧǧiḍ ahat i yimeɣban, neɣ i wid i t-ittɛassan, i wid. Nekkini axxam-iw deg tmurt, yella yiwen dinna deg tmurt, yebɣa yessufeɣ mmi-s. Yessufeɣ mmi-s deg uxxam, d aqbayli. Yessufeɣ mmi-s deg uxxam, tameṭṭut-is teffeɣ deg maternité, tesɛa-d un enfant, tesɛa taqcict. Ur d-ttader ara ismawen, a Ɛaqila. Oui, ur d-ttader ara ismawen. Yenna, yessufeɣ-d mmi-s, yenna-yas nekkini ad teffɣeḍ deg uxxam-iw. Tameṭṭut-is turew-d, teffeɣ-d deg lmaternité, tesɛa taqcict. Yusa-d ɣer mmi-s n weltma, yenna-yas, ur ẓriɣ wanida ara d-rreɣ. Yenna-yas i mmi-s n weltma, yenna-yas, sɛiɣ agaṛaj, yenna-yas, rwaḥ ad k-berjiɣ deg ugaṛaj-agi, ad teqqimeḍ dayi, moi, c'est le toit, yeɛni. Nniɣ-as, aqcic-a ma ur yesɛi ara, ad s-ssekruɣ, ad s-fkeɣ axxam-iw, mačči d lekra ad ikru, ad izdeɣ. Nekkini ur bɣiɣ ara déjà ad ssekruɣ, maca ad xellṣeɣ les impôts. Nniɣ-as ad ikcem ɣer da, déjà meskin, atan yettemṭiyar deg berra. S yelli-s tabezṭuḥt, d tmeṭṭut-is. Eh ben, fkiɣ-asen axxam-iw, qqimen dinna 3 snin, a Dda Ḥmed, 3 snin. Tanemmirt, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Ur sen-ddumandiɣ ara centime. Zedɣen dinna 3 snin. Tanemmirt. Ad iyi-d-tiniḍ, yeɛni, acu asent-tiniḍ i tlawin, baba-s d aqbayli, yemma-s d taqbaylit, u yerna ay tekkat lḥiǧab alamma d tifednan. Amek i tettwaliḍ kemmini lḥala-nni? Kemmini aql-akem-id tettlusuḍ llebsa afransis. Lḥiǧab ur tezmireḍ ara ad telseḍ kemmini, a lukan wissen d acu. Nekkini lḥiǧab-nni i ttlusunt akkenni, d tiqbayliyin ad lsent lḥiǧab, ttɛuddunt yeɛni, maca ad rebḥent, yeɛni, ẓriɣ ara nekkini, yeɛni, amek i ẓriɣ nekkini, mon avis nekkini, maca yeɛni ad rebḥent lemzeyya ɣer waɛraben. Lḥiǧab-nni nekk ɣer ɣur-i c'est moche, yecmet. Yecmet f teqbaylit, xaṭer taqbaylit tecbeḥ, tesɛa ccɛer d lɛali-t, tesɛa ṣṣifa d lɛali-t. Ur tɛeddel ara aceṭṭiḍ ɣef uqerruy-is. Aceṭṭiḍ-nni d agla n waɛraben, aɛraben d acu-ten? D lxubata waɛraben. Nekk ɣer ɣur-i, xaṭer mi ara d-buɣṭen aqbayli, ulac d acu i s-yexdem, yesserɣ-as azemmur-is, yesserɣ-as lmal-is f lbaṭel. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, ɣer teddun akka lɛibad am wiyi, lɛibad am wiyi ilaq-asen leḥbusat, ur ttɛicin ara, ur tteddun ara f ddunit. Yerna twalaḍ, ruḥen sserɣen-aɣ azemmur, sserɣen-aɣ lmal, ǧǧan-aɣ i laẓ, après ɣ-d-ttawin lmaqarun. Ad ttruḥun zeɛma ad ɣ-ɛiwnen. Ayɣer ay tesserɣeḍ? Ayɣer ad d-truḥeḍ ad yi-tɛiwneḍ? Voilà, d wayen mi qqaren akkenni, yewwi-d lmal, zik-nni, akka i d-iqqar jeddi, yenna-k yewwi-d, yenna-k kkreɣ-d ṣṣbeḥ, yenna-k ruḥeɣ ɣer uzemmur-is, par exemple, iruḥ ɣer uzemmur-is, yenna-k yusa-d yiwen iɛeyyeḍ-d fell-i, yenna-k nniɣ-as a mmi, wa d agla-w, d rrezq-iw, imi tɛeyyeḍeḍ fell-i, i wacu? Yenna-k ufiɣ-t itekkes deg tbexsisin, itekkes deg les fruits. Yenna-k yerna iɛeyyeḍ-d fell-i. Akka tura wiyini. Serɣen-tt, serɣen tamurt n Leqbayel, ttruḥun ttawin-asen lqecc xaṭer qqimen deg berra, qqimen ur sɛan ara axxam, rɣan yixxamen-nsen. Ça fait mal au cœur. Nettru fell-asen msakit, widak i yesɛan dderya. Tella yiwet n tmeṭṭut meskint, tesɛa rebɛa d dderya yernu teddivuṛsi. Argaz-is, yenna-yas ad teffeɣ, teqqim meskint deg uxxam ur yesɛi ara même pas le toit, uxxam-nni ur yesɛi ara même pas ssqef. Teqqim dinna, yenna-yas ad teffeɣ tessa deg uxxam-agi. Tesɛa rebɛa teqcicin. Anida ara truḥ s rebɛa teqcicin? Voilà. D min i ixedmen tawaɣit-nni, d min i ixedmen tawaɣit-nni, ukkit ad tessufɣeḍ tameṭṭut, d taǧǧalt meskint tesɛa rebɛa teqcicin, wanida ara truḥ? Ouais. Ar sen-d-awin lqecc neɣ ar sen-d-awin lmakla, nutni ur ḥwaǧen ara lmakla-nni. Ḥwaǧen axxam-nni sɛan akken i d-tesker, i d-bnan s tmara. Ur sɛan ara, llan wid ur nesɛi ara msakit. Ɛqila tettabaɛeḍ akk l'actualité. Teẓriḍ belli aṭas n les jeunes i ttawin ar leḥbus ɣef laǧal n teqbaylit, semman-asen irebraben. Yerḥem baba-m kemmini, lukan ad m-d-iniɣ, qu'est-ce que ça veut dire arebrab? D acu d arebrab? Amek i tettwaliḍ kemm arebrab? Arebrab ur s-fhimeɣ ara mliḥ d acu-t s teqbaylit a Dda Ḥmed. Un terroriste, bɣiɣ ara t-id-iniɣ s trumit, un terroriste. D acu-t? D acu tettwaliḍ kemm un terroriste? Parce que ass-agi ttawin arrac-nneɣ, semman-asen des terroristes, semman-asen irebraben. Yeɛni, d'après kemmini, est-ce que dɣa arrac-nneɣ d irebraben? Axaṭer nekkini, awal-agi arebrab, ma d-iniɣ arebrab, c'est-à-dire yesɛa leslaḥ, yesɛa les grenades, ineqq, izellu. Wagi umi qqaren arebrab, normalement. Ixeddem les bombes. Nekk ur umineɣ ara, a Dda Ḥmed, aqbayli ad immug d terroriste, xaṭer iwacu? Ur yesɛi ara sslaḥ, yettnaɣ ɣef teqbaylit-is, yettnaɣ ɣef lluɣa-nnes, yettnaɣ ɣef wakal-is. Yettnaɣ s yiles-is, d aya. Leslaḥ-ines d iles-is. Ur umineɣ ara aqbayli ad ixdem lmaḍerra am tt-ixedmen waɛraben deg tmurt n Leqbayel. Ur umineɣ ara ça. Ouais. Xaṭer Leqbayel udmawen-nsen d imellalen, ulawen-nsen d imellalen. Mačči ur ttruḥun ara, est-ce que yella kra n waɛrab i iruḥen yessker deg tmurt n waɛraben, xaṭer tamurt n waɛraben d acu-tt? Ur sɛan ara, sɛan kan axxam. Xaṭer iwacu? Kan amek i d-qqaren lejdud-iw, berger-nsen. Ur sɛan ara axxam, déjà ur sɛan ara tamurt, ur sɛan ara lejdud, ur sɛan ara. Ouais. Ouais. Tura mi txedmen lxir, Leqbayel ṭṭfen-ten, qqimen, ad teqqimen tranquille normalement, ur ttasem ara ad ruḥen ad sserɣen, ur ttruḥun ara ad ruḥen ad xedmen tiwuɣa-nni xedmen akken, timerɣiwt-nni xedmen, mačči les problèmes, a Dda Ḥmed, ur ẓriɣ ara ma tessebɛeḍ akk times-nni i yekkren akkenni. Xaṭer ur tekkir ara deg yiwen umkan. Amek, twalaḍ-iyi, tenniḍ-iyi-d, tessruḍ-iyi-d, asmi tessruḍ a Dda Ḥmed i d-tenniḍ. Walaɣ kullec. Asmi tettruḍ a Dda Ḥmed, asmi tekker akken tmes deg tmurt n Leqbayel, tettruḍ. Après tḥebseḍ live, wellah a Dda Ḥmed ar ul-iw yeḥbes. Ar ssiɣ deg warraw, ar ul-iw yeḥbes. Nekk ur ttgallaɣ ara s wellah. Xaṭer iwacu, wellah d agla n waɛraben. Fkiɣ-asen-t. Ssiɣ deg warraw, ar ul-iw yeḥbes, yar ttruɣ. Nniɣ-as meskin d argaz, atan dayi. Ur illi ara même pas dinna, maca yeɛni ad ten-tɛawneḍ. Ad ten-tɛawneḍ ad tessenseḍ times s wakal, s waman. Tiqqit waman ulac-itt a Dda Ḥmed deg tmurt. Tella tmes-nni unect-a akk. Annect-nni akk iɛeddan, yerna llan wid i d-yekkren ahan ad votin, ferḥen, wala lemyur, ferḥen, a sidi, ad ttaḍsan, zhan, xedmen axeṣṣar. Ad ttwaliɣ diɣen takit aṭas n tudrin, wa yewwi-tt Lfis, wa yewwi-tt Ḥamas, wa yewwi-tt ur ẓriɣ d acu, am wakkenni ɣur-sen, c'est-à-dire ccɣel, am weɣyul-nni isetten i tbarda-s, ur ẓrin ara belli annect-agi akk ad d-yuɣal ɣef iqerray-nsen. Yerna ad ak-d-iniɣ yiwen wawal a Dda Ḥmed. Kan d lebɣi, times-nni yekkren akkenni, est-ce que iruḥ le président de la République ɣer tmes-nni neɣ xaṭi, neɣ iruḥ ɣer la famille ad ten-iɛawen? Asma, le président de la République-agi. Axi, nesɛa, atan tura zeɛma yella Tebboune, président de la République. Yella waseg yeffeɣ i Lezzayer? Yella waseg twalaḍ iruḥ ɣer ubeɛḍ tmura? Donc, on a pas, donc, ulac, ur nesɛi ara président. Donc, sbedden-t-id, c'est un pion, sbedden-t-id kan akkagi, c'est un truc, ẓer ara kan ccɣel n jirwat-nni yettawi waḍu. Jamais sliɣ nekk yeffeɣ, iruḥ ar Fransa, neɣ iruḥ ar Marikan, neɣ iruḥ iṣwani-d di Lalman. Deg Rebbi lehlak ad t-yawin tikkelt-agi. Iwacu ur truḥ ara wanida, ɣer les personnes i ma terɣa uxxam, yerɣa, yerɣa uzemmur, iwacu ur truḥ ara? Ur yezmir ara ad iruḥ, ur yezmir ara ad iruḥ, axaṭer déjà, il n'est pas élu. Déjà d amakar netta. Déjà netta déjà d amakar. Netta déjà c'est un vendeur de drogue. Am netta am warraw-is, d yir tafamilt. Déjà d aɛerbub, d yir tafamilt. Lukan ad yerkeḍ i tmurt taqbaylit, ur ẓriɣ acu, ad t-id-tewwet ddeɛwessu n tmurt taqbaylit. D'ailleurs, iɛedda déjà wali di Tizi Wezzu, uzger-agi, iɛedda wali di Tizi Wezzu. Ccmata-nni n Tebboune, iɛedda wali di Tizi Wezzu, ixdem afernas di la wilaya, ḥaca takerḍa, ḥaca takerḍa. Voilà. Donc, wigi irkelli, nekkini ur ten-ḥwaǧeɣ ara ad ruḥen ar tmurt taqbaylit. Anda nerra yiwet lḥaǧa, acu ara d-tiniḍ i tlawin tiqbayliyin kemmini? Acu, ur sliɣ ara, Dda Ḥmed, acu i d-tenniḍ? Acu ara d-tiniḍ, awal-im n taggara, awal aneggaru, i tlawin tiqbayliyin? Tilawin tiqbayliyin, ad sent-iniɣ, écoute, il faut ad tilimt d taqbaylit taḥurrit, d taqbaylit taḥurrit. Beɛɛed i waɛraben, beɛɛed i taɛrabin. Ulac d acu ara kem-d-fkent taɛrabin. Ur kem-ttakent ara, ukan ad kem-ɣzent tabḥa ad tkecmeḍ dinna. Il faut ad tiliḍ d taqbaylit taḥurrit. Taqbaylit, ma tufiḍ taqbaylit, ḥun fell-as. Ma tufiḍ daɣen takit, ur nettettu ara, ilaq ad s-t-nini. Ma tufiḍ taɛrabt, beɛɛed fell-as. Ilaq ad s-t-nini diɣ tixremt i lislam, axaṭer lislam ur k-t-iḥsib ara. Axaṭer ar ass-a n wussan sɛan nnbiyat, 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 mi ulac tanbit. Ulac. Twalaḍ, ula d ssalamu ɛlikum, ssalamu ɛlikum s taɛrabt, yettwaxdem kan i yergazen, ur yettwaxdam ara i tlawin. Ulac ssalamu ɛlikum n tunna. Ulac, ssalamu ɛlikum i yergazen kan. Wagi d yiwet, par rapport ar teqbaylit, taqbaylit twalaḍ, axir fell-akent, axir fell-awen, ɛeslama-nkent, ɛeslama-nwen. Tezmert-nkent, tezmert-nwen. Nekni nefka lqima, aqbayli yefka lqima i teqbaylit, akken tebɣu tili. Anda tebɣu tili. Ssalamu ɛlikum, d argaz i t-id-iqqaren zik, tura ad tekcem tmeṭṭut ɣer tḥanut, ad k-tini ssalamu ɛlikum. Nekk i ṭṭalleɣ kan. Ma ar tini tmeṭṭut, ad tekcem tmeṭṭut, ad k-tini azul yecbeḥ, azul avec un sourire, banen-d wuglan-ik, un sourire a Dda Ḥmed, yesɛa le charme. Yesɛa, azul fell-ak, azul fell-ak, yecbeḥ. Ssalamu ɛlikum a Dda Ḥmed, ssalamu ɛlikum, d argaz i d-iqqaren zik-nni, yernu avec le respect, ur ẓriɣ ara ma sɛan le respect nutni. Tura tameṭṭut d taqbaylit ad tafeḍ tesɛa d lḥijab n taqbaylit d tacebḥant, les yeux bleus, tecbeḥ, tesɛa ṣṣifa, tesɛa la taille, tesɛa acebbub acki, ad k-teqqar ssalamu ɛlikum, yerna aceṭṭiḍ-nni nnig uqerru-s. Tidak aql-i deg lxedma n Dda Ḥmed, ma tella yiwet tesɛa lḥijab, ay taf deg vestiaire, ay tini ssalamu ɛlikum, neɣ ay tini akka, ur s-ttarraɣ ara, même pas. Iggumma wul-iw a Dda Ḥmed, ur zmireɣ ara. Iggumma wul-iw. Xaṭer iwacu, jamais ad k-d-yeṭṭes waɛrab s taḍsa lɛali. Neɣ ad k-d-ihder s wayen lɛali. Ama trumurkiḍ, a Dda Ḥmed, rumurkiḍ kan ad teẓreḍ, yeɛni, d acu i, amek i ɣ-d-ṭṭalayen. Amek i ɣ-d-ṭṭalayen a Dda Ḥmed? Iṛumiyen qqaren-ak ça avec des yeux d'assassin, i ɣ-d-ṭṭalayen, d aya. Mi, maca tafeḍ taqbaylit, ayyan muḥen deg ugar-aneɣ, ayyan, kan kis nettqara deg lxedma, wiyaḍ ad neṭṭef afus deg ufus, ad neṭṭef afus deg ufus. D acu yeɛni i terra tmara nekki ad ruḥeɣ ad meslayeɣ taqbaylit? Nekki fehmeɣ s teqbaylit, Dda Ẓem, fehmeɣ. Mi ur theddreɣ ara, kan ad qqimeɣ ad ɛeggineɣ ad mmteɣ. D acu ara d-tiniḍ, acu ara sen-tiniḍ i Iqbayliyen? Ini-d ayen i m-iɛeǧben, i Teqbayliyin, mačči i Iqbayliyen, parce que Iqbayliyen, normalement d argaz umi ara hedreɣ. Donc, i Teqbayliyin, meḥsub ɣef Ḥmed Aberkan, d acu ixeddem, d acu leqdic-is, est-ce que, meḥsub, Tiqbayliyin d leḥram neɣ mačči ḥalal ad d-walint Ḥmed Aberkan? Walimt Ḥmed, Dda Ḥmed, ɛziz fell-i, nekkini déjà ɛziz fell-i. Walimt-it, mačči d lɛib ma yenna-d les gros mots. Nekk ur ẓriɣ amek i s-neqqar les gros mots a Dda Ḥmed s teqbaylit. Yecbeḥ. Yir lehdur. Ma yenna-d yir lehdur, yecbeḥ. Ulac d acu i d-yenna d yir lehdur. Ani d-yenna, ẓid. Nekk ɣer ɣur-i ẓid. Voilà, ẓid, ini-as par rapport ar wid i wen-yekksen tameslayt-nwen, parce que winna d aṭeyyeḥ ameqqraḥan, ar wid i wen-yekksen ismawen-nwen, lejdud-nwen, d win i d aṭeyyeḥ ameqqraḥan, ar wid i d-yettruḥun ttawin tilawin-nwen di taddart, ttarrant-t ar lḥebs, d win i d aṭeyyeḥ ameqqraḥan, ar wid i d-yettruḥun ttawin arrac-nwen, arraw-nwen ar leḥbus, parce que yenna-d nekk d aqbayli, d win i d aṭeyyeḥ ameqqraḥan. Naɛima Ṣalḥi teṭṭeyyeḥ-awen-id, d ṣṣeḥ d aṭeyyeḥ. Wigi akk yettmeslayen ɣef zzwaf, nekkni d zzwaf, nekkni d uwdayen, nekkni ur nesɛi ara laṣel, tamurt mačči nneɣ, nekkni mačči d Ifriqiyen, wigi d ṣṣeḥ ṭṭeyyiḥen-awen, wamma mačči d Ḥmed Aberkan i wen-iṭṭeyyiḥen. Dda Ḥmed issedha-yaɣ, Dda Ḥmed itekkes-aɣ-d, ma yella nekkini, ma yella ça va pas deg lxedma, ad d-aseɣ ad ceɛleɣ, xedmeɣ live n Dda Ḥmed, ay d-yesseḍ, je vais oublier, ad ttuɣ ayen i iɛeddan la journée. Yerna, Ɛaqila, aṭas i tlemdeḍ ar ɣur-i ad tafeḍ, puisque kemmini meḥsub taqbaylit d aḥfaḍ i tt-tḥefḍeḍ, ad s-k-terniḍ leḥwayeǧ, yeɛni, sɣur-i nekkini, ad s-k-terniḍ tḥefḍeḍ kra n leḥwayeǧ sɣur-i. Rniɣ aṭas. Deg wasmi i d-kkuvriɣ les live-ik a Dda Ḥmed, rniɣ aṭas, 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 aṭas lehdur. Déjà, ur t-ssineɣ ara mliḥ, mais aṭas n lehdur i yi-tesḥefḍeḍ. Ad k-d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ttmennaɣ-ak longue vie, leɛmer meqqren. Teɣzi n leɛmer. Ṣṣeḥḥa d lehna, ad tiliḍ toujours gar wallen-nneɣ, akken nettaf toujours, ama nemlal-ak-d, ça fait plaisir, ma yella nesla-yak-d deg live, énorme plaisir. Ad k-ḥerz Rebbi, ad k-d-ifk Rebbi, ani, la énorme, longue, longue vie. Ad tɛiceḍ, ad terniḍ, ad ɣ-tesferḥeḍ. Tanemmirt a Ɛaqila. Wali ma yella wacu ttuɣ ur m-t-id-nniɣ ara, wali kemmini ma yella wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ, bac neḥbes kan live-agi. Wali ma yella wacu tettuḍ, ma yella wacu tebɣiḍ ad d-ternuḍ. Ad tafeḍ ayen kan a Dda Ḥmed. Tanemmirt-im, aḥuddu aḥunnu fell-am. Je t'aime beaucoup a Dda Ḥmed. Tanemmirt, ula d nekkini ḥemmleɣ-ken akk, ḥemmleɣ-kent akk, ttɛuzzuɣ-kent akk. Ttḥibbiɣ-k a Dda Ḥmed, ttḥibbiɣ-k s teqbaylit i yeẓid, ha. Ça va, nekkini ttḥibbiɣ akk tiqbayliyin, ḥemmleɣ akk tiqbayliyin, ḥemmleɣ akk lɛibad yeṭṭfen i laṣel-nsen, je vous aime, voilà, ad t-id-iniɣ s tṛumit. Ṣaḥit, a Dda Ḥmed, ttḥibbiɣ-k, ttḥibbiɣ-k, ttḥibbiɣ-k. Plus que tout. Ṣaḥit. Tanemmirt a Ɛaqila, ṣaḥit a weltma. Tanemmirt. Ṣaḥit a weltma. Tanemmirt. Voilà, donc, nniɣ-awen-id le sujet, d annect-agi. Le sujet, aṭas n tlawin i d-ilulen dagi di Fransa, de père étranger, de mère kabyle, neɣ de mère étrangère, de père kabyle, meɛna ssawalent-iyi-d, ttwalint, mačči ala tagi, llan yergazen diɣen temsakit, waḥeqq Rebbi ara yi-d-issawel yiwen, baba-s d aṛumi. Baba-s d aṛumi, yemma-s d taqbaylit. Mi temmut yemma-s, baba-s iɛawed zzwaǧ, yuɣ taṛumit, d taṛumit i t-iṛebban, mi yeṭṭef toujours i teqbaylit-is. Wagi yiwwas ad t-id-neɛreḍ diɣen, ad ɣ-d-ihḍer, yewwet meskin armi yeḥfeḍ taqbaylit, yettnadi iqbayliyen, ihedder yid-sen armi d asmi yekker-d d aṛumi, yemma-s kan i d taqbaylit. Mais asmi d-yudikuvri yemma-s d taqbaylit, yuɣal yefrikunti akka ciṭuḥ iqbayliyen, yuɣal yewwet armi yeḥfeḍ taqbaylit. Ass-agi yuɣal yezweǧ, yesɛa tameṭṭut-is d taqbaylit, arraw-is d iqbayliyen, yefreḥ mliḥ mliḥ. Atan yessawal-iyi de temps en temps, nettqeṣṣir, yettwali les live-inu, ad teslimeɣ fell-as, ad teslimeɣ akk fell-awen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-yeṭṭafaren. Ad nettkemmil akkagi, alamma nemmut, voilà, tanemmirt-nwen. Ad s-iniɣ diɣ i Ɛaqila, tanemmirt.